aves están huyendo, como si de algo me estuvieran avisando. Y brillante el sol que me despertó esta mañana. Rápido salgo, ayudo a trabajar la tierra. Todo es extraño, las aves están huyendo, como si de algo me estuvieran avisando. Ya, foráneos trajes vienen marcando el paso, y su mirada no tiene nada de amiga. En su mirada cargan odio y avanzando yo oigo sonidos que yo nunca oí en mi vida. Mi padre toca el manguaré y está advirtiendo que esos señores no vienen a preguntarnos. Uno de ellos con algo me está apuntando y mi padre corre a ponerse al lado mío. Es una especie de artefacto medio extraño y yo no creo que eso haga mucho daño. Escucho un ruido, de repente miro al suelo y me doy cuenta que mi padre está dormido. Y no es el único en el suelo descansando. Yo, varios del pueblo también logro ver dormidos. Esos señores siguen avanzando y unos de ellos también quedaron dormidos. Rápido corro, voy para avisar a casa que papá en curva duerme y no se despierta. No encuentra a mamá, pero encontré a mi hermana. Llorando dijo que mi madre estaba muerta. Y yo no entiendo nada. Como hace un rato estaba viva y ahora muerta. Mi hermana llora, pero a la vez me explica, entre sonidos, llantos, muertos e indiferencia, que los sonidos de hace rato eran balas y los señores de traje son policías. Lo que llevaban en sus manos eran armas y las muertes son órdenes de Alan García. Y que las balas que salieron de esas armas es una orden dada por Alan García. Y es por dinero que la sangre se derrama, y se derrama por orden de Alan García. Soy la voz del aborigen, de nativos y nativas. Mi memoria no caduca y Bagua no se olvida. La sangre está derramada, no lo arreglan tus discursos. 400.000 cuerpos defendiendo los recursos minerales naturales de abusos transnacionales, con canales que no informan, malinforman a ciudades que no entienden, que no saben, que nos roban a raudales. Y no hay pena ni condena por favores judiciales deplorables, estatutos de inmundicia y la educación basura tan solo no sectoriza. No me canso de escribir en pro de algo mucho más, y ese algo es luchar junto a mis hermanos, resistiendo, combatiendo. Hay esperanza ya ante tanta indiferencia, que los sonidos de hace rato eran balas y los señores de traje son policías. Lo que llevaban en sus manos eran armas y las muertes son órdenes de Alan García. Y que las balas que salieron de esas armas es una orden dada por Alan García. Y es por dinero que la sangre se derrama, y se derrama por orden de Alan García. Que los sonidos de hace rato eran balas y los señores de traje son policías. Que los sonidos de hace rato eran balas y los señores de traje son policías. Que los sonidos de hace rato eran balas y los señores de traje son policías. Ya. Rápido corro, ayudo a levantar los muertos. Todo está claro, las aves están volviendo. Hay 1000 motivos por los que seguir luchando. El sol se oculta, el día ya está oscureciendo. Yo rápido corro, ayudo a levantar los muertos. Todo está claro, las aves están volviendo. Hay 1000 motivos por los que seguir luchando. Por los que seguir luchando. Magnitud, Tuachao. Luchamos por lo justo. Estas personas no son ciudadanos de primera clase.